Napi manik Rasul? Sai-sai dengan nine pelai oleq jubare ninaq, ndeq naraq ijin leq semame. Selapuq ape saq melengkaq, ie laknat. Laknat, isi napi saq melengkaq. Muq inaq amaq saq bani adeq anak kan semalem mati tu bale, ndeq naraq ijin leq semame. 40 jelo, 40 malem, ndeq teterimaq sembahyang siq neneq ibu. Nggih. Berembe-rembe kesolah tame sembahyang, ndeq teterimaq siq Allah Taala, kembe senine dengan mematik kembali. Ndeq tejina siq semame. Kembe ampun beleq lalo dose dengan nine adeq anak lima hari ie semame. Adeq ndeq ketagihan tanah semame. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla sholata ma'al jama'ah wa jalasa fi halaqatil ilmi wa sami'a kalamallah wa amila bihi a'tahullahu ta'ala sittata asya', ar-rizqu minal halal, wa yanju min azabil qabri, ila akhiril hadis. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalem kesempatan jelo saq mangkin niki, alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir di tempat yang mulia ini dalam rangka pelungguh tiang selapuq niki pade niat bareng-bareng perapet diriq ojok Deside Allah tadi. Diriq entan saq boyaq ride Neneq sekaligus di dalam menjalani sise-sise umur. Linggih tiang saq karing sekediq. Mbe telu bulan saq tegadingan siq Allah tadi. Alhamdulillah, leq kesempatan niki selapuq pulih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya muliakan dan hormati, sebenarnya di jelo saq mangkin niki enam taun pengajian, jadi baruq niki puyuh. Imbas niki mangkin tu jemput ya lain. Jamaah tiang mangkin saq mati tu niki Selong Belana, niki Narmadu, dan niki di bagian Kawu. Laguq ndeq mauq ie hadiri karena wah tak sanggup. Sanak tiang nike sadu balik tiang untuk menyilaq saya isi pengajian setempat. Jadi kita, insya Allah, senaq Bapak Ibu, Majelis taklim saq tiang pimpin kelueq naraq 87. Saq wajib jadi siji araq 87. Araq saq mauq sekali sebulan, araq due kali sebulan. Nah, parantan saq mule mangkin saq ngidiang jadwal niki jemput. Ya, insyaallah bareh hingga Selasa kita kena. Tu mungkin dikatakan bareh si panitia. Nah, sementara saya asar, Bapak Ibu, dewek tiang mangkin akan mengisi majelis taklim pelungguh sami sami madrasah niki, nggih, bahas masalah tentang ilmu. Sehingga syarat sebab ilmu, ie ampun tangkat naik derajat Nabi Adam isiq Deside Allah. Sesuai manik Rasul, Bapak Ibu, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Akan diangkat oleh Allah beberapa derajat dengan-dengan saq untuk boyaq bedoe sareng ilmu. Nah, ie alasan, Bapak Ibu, timaq jaq anggapan bayi. Tinggal timaq jaq anggapan anak. Lamun bedoe ilmu, nggih, nah, kanggo ngatasan dan tubuh sekediq. Ah, peneq kuiq ie. Timaq jaq peneq baru. Berarti nak peneq kuiq. Nah, dengan kodean, dengan paran bayi. Dia mule ngaji tuah peneq kuiq ie. Ni kawan selae, kawan takir, kawan tai. Jadi, dengan-dengan saq bedoe ilmu niki akan diangkat derajatnya oleh Allah. Nabi Adam laeq ie syarat sebab angkat derajat siq lantaran ilmu. Dalam hadis lain, doa Rasulullah, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Sai-sai milik irup seneng milik dunia, harus bedoe ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Sai-sai milik seneng irup lemaq di jelo kiamat, harus bedoe ilmu. "Wa man aradahuma," sai-sai milik seneng sedua-dua, di dunia yang seneng, akhirat lebih-lebih, fa alaihi bil ilm, maka harus bedoe sareng ilmu. Nah, ie awinan seno anak-anak, terutama saq mondok, saq sekolah di madrasah, dendeq merasa puas isiq ilmu saq sekedar bedoe baruq tingkat sanawiyah, baruq setang tingkat aliyah. Wah, atas lalo unin parah. Lamun wah aliyah. Nah, ie ampun keperenaq siq dengan toaq laeq. Nah, laguq kanak mangkin lemes dengah peringatan dengan toaq laeq, dengan toaq laeq tu. Keperenaq siq dengan toaq laeq. Atau ni dengan toaq laeq meringat, Inaq penjai leq bawaq bagi, leq pelongan dengan pinaq tipaq. Dendeq temerariq masih todeng, laun bakalan jari penyusah. Allah Akbar. Tanah kembang leq tengaq kalangan, piaq betekan tanaq saq solah, dendeq tegirang beberayean, lamun tepade masih sekolah. Araq apa berayean, Dek? Itu menang, Dek. SMP, wah berayu, sanawiyah, wah berayu. Dendeq betakar ngentak dari dengan nine. Piaq, ruen inaq, ruen amaq, tembaq sadar sebulan amaq dih sing pesuruh. Ambaq balung sadar seminggu inaq dih sing pesuruh, sing lalu tumpah lagi. Dan tukang ojek, anak sombong-sombong beraya di sekolahan. Subhanallah, termasuk dengan bangga di dunia kita akhirat. Ya? Nah, iya, apa keperingat dende si anak, kesaran, nah, berarti inaq amaq. Saran inaq amaq dende, empat dulu, kaki dengar, sana, kecil pangan. Ya? Deh, pikiran lu kelelahan dengan doa. Mun ite satu pikiran si dengan doa, mau beraya, aku tinggal. Subhanallah, termaksud dengan sabanggu. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya hormati. Nah, jadi ilmu saya tuntut ini beduwe syarat. Nggih? Laeq Nabi Adam limin jari, Bapak Ibu, ye syarat sebab pangkat derajat di situ si dalam tadi lantaran ilmu. Dalam sejarah, Bapak, araq due kali malaikat bani protes neneq. Lamun sare mangkin demo. Malaikat demo kepada Allah. Araq pire kali, Bu? Due. Pertama, nike saq neneq becerite leq malaikat. "Eh, malaikat, aku nani rencane yaq piaq manusie, yaq jari taoq dunie. Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Qalu, semua malaikat protes. Qalu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Niki jawaban malaikat ini tercerita si Allah tadi, tanya dia manusia. Ya Allah, ya dari apa? Ya piaq manusie, ya dari taoq dunie. Nggih. Sengaq pegawean manusie lemaq leq bawon dunie, yang sedaq. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Pegawean manusie demen sedaq dunie lemaq. Saq lengkoq penguntung, saq muntung mun penengkoq, saq solah mun sedaq. Wa yasfiku dima. Mumalik pade saling taruati pegawean manusie. Ndeq tao teleq dengan sugih, die begigit begendak. Ye? Ndeq tao teleq dengan bekerudung, ilang jadi jari seribu, ndeq. Ndeq teleq dengan bekerudung, ilang jadi ustazah, guru tinggi. Betul apa ndeq? Dengan bekalung lueq, wah, paling-paling mas pekan dulu. Enak mas pekan, enak mas toko, enak mas kios, ini itu bahasa kenyang itu. Udah baik. Allah bilang deh. Dengan beli kulkas, iya, beli panas. Dengan beli mobil, iya, taruh rumah sakit. Ah, iya, pegawean manusia. Wa yasfiku dima. Bahkan bisa saling menumpahkan darah, yang pade besiaq besiu, yang pade saling ndeq kewaq, bahkan yang pade saling mati. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Cukup si tiang-tiang niki kembeq, ya Allah, kembeq tiang manusie. Tiang niki selalu bertasbih, mensucikan Engkau, ya Allah. Andai ma perintah irgi, leq baruq jari jangke kiamat, enggak-enggak dia gawe kru, kru, kru. Andai ma perintah sujud, leq baruq jari jangke kiamat, enggak dia gawe sujud, ya Allah. Lemaq manusie kembeq penganak kepeng tegeti, penganak kepeng gawe. Nggih. Dendeq raos batur, celemi raos batur. Ah, ini jadi kapak mabiaq manusie. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku noh ngenao ngangkat si kamu. Nah, iya, pun tepiaq Nabi Adam siq Deside Allah. Nah, biasa Nabi Adam itu. Nah. Neneq kaji piaqang ite inaq amaq. Inaq amaq manusie Adam Hawa. Nabi Adam berasal eleq tanaq. Tolaq dait Nabi Adam jari. Nah. Nabi Adam ini tanaq, lalu Siti Hawa ini tolaq dait Nabi Adam. Apa arti niku? Ndeq, napa tolaq dait Nabi Adam terus sekeq sini ni? Lalu sifat. Sifat tolaq dait Nabi Adam. Anu berembe sifat tolaq dait Nabi Adam, anu be? Ayo lah, mun dengan ini becak bengkok. Loh? Ya? Dan kau kesini sekediq meleku bengkok. Dan kau salahan sekediq kerasan oleh meleku nangis. Pelai uleq di bale nina. Enggak-enggak mun adalah sekediq-kediq. Pelai uleq. Ibu, Nabi manik Rasul, sai-sai dengan nine pelai uleq di bale nina. Ndeq naraq izin iniq semame. Selapuq ape saq melengkaq, ie laknat. Laknat, isi napi saq melengkaq. Muq inaq amaq saq bani adeq anak semalem mati tu bali, ndeq naraq izin iniq semame. 40 jelo, 40 malem, ndeq teterimaq sembahyang siq neneq ibu. Nggih. Berembe-rembe kesolah tame sembahyang, ndeq teterimaq siq Allah Taala kembe seningen dengan memati kembali. Ndeq teizinang siq semame. Kembe ampun beleq lalo dose dengan nine adeq anak lime hari ie semame. Adeq ndeq ketagihan tanah seni. Nggih. Kadang-kadang mun elo, si naoq ngeroq waktu dia ni. Imam betul-betul betul dalam bohong di sebuah gitu ni. Nah, ndeq kanggo ibu. Lamun hak semame naran, ndeq kanggo ya adeq lamun ndeq naraq izin semame. Jadi Nabi Adam tepiaq siq Allah Taala asal dari tanaq. Demen dari Nabi Adam, wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Demen wah jari Nabi Adam, baruq jari Nabi Adam bapaq, mun tajah isiq neneq, wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Selapuq napi bende-bende saq araq di dalem surge niki tajah. Tebeng ilmu Nabi Adam siq Allah. Eh Adam, ni aran teken, ni aran tembok, ni aran lawang, ni aran jendele, ni aran kace, selapuq napi saq araq di dalem surge tajah. Nabi Adam baruq jari, Bu. Ha. Malaekat wah lebih 15.000 taun di dalem surge. Wah lebih 15.000 taun di luar malaekat. Eh? Laguq ndeq taoq aran teken. Ndeq taoq aran tembok, ndeq taoq aran lawang. Tapi di luar tajah sini. Aran temanitan ibadah rukuk. Rukuk gawe. Sujud, sujud gawe. Ndeq wah tebeng ilmu isiq ne. Nah, Nabi Adam baruq jari, laguq tebeng ilmu siq Allah Taala, penter. Nah, ie ampun tangkat derajat Nabi Adam siq Allah Taala. Eh, malaikat, sujudlah kamu kepada Nabi Adam. Ndeq napi sujud menyembah, Bapak, tetapi sujud untuk menghormati Nabi Adam. Apa yang hormati? Ilmu saq araq di Nabi Adam. Nah, ie ampun lamun bedoe ilmu timaq, nah, benceng sabar ibu. Timaq jaq bain. Timaq jaq baloq. Nah, laguq bedoe ilmu apa-apa. Ande nak araq bain internasional ibu, nggih. Nah, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, yang akan disampaikan tersebut orang lain. Betul atas panggung, untuk kesiapan panggung, kursi, meja, dan apapun. Mun ite saq jari papuq, bawa ilmu. Lain. Ganggu, Bapak. Eh? Nah, yang pun dengan berilmu, dengan alim seno kanggo. Nah, ini kadang-kadang ndeqman puji paham dalam ngaji. Engke dia sero kimen, kocek, gitu, nguruti. Anu kanak, dua guntung dia sero kimen. Ndeq manusia niki apa ilmu syarat di dalam awak manusia seno dia hormat. Paham, Bu? Nah. Ini nek enggak alasan, Pak, neneq kuwi, Ci. Kuwi, ya. Anu, lalu ngaji, kuwi, deguru. Di mana baru? Unzur ma qala, wala tanzur man qala. Teleq uni, ndeq teleq sebelum. Nggih? Di mana anggapan baik, tiba lagu anu alim. Nah, ya ampun, Bapak. Nggih. Lamun taq pilih imam mangkin leq sopoq mungkin. Ande naraq sopoq masjid, nggih, tiap Jumatan. Sai, sai kanggo berhak jari imam, bedoe kriteria. Bedoe syarat-syarat julu. Ya, boyaq ndeq sembarang barang, ndeq main tejuk-tejuk dengan jari imam. Ande naq telu, misal mangkin dia piaq jari calon imam, ini mungkin Bapak A, B, C. Nah, saq telu calon niki dia paling pantes ngejari imam, ini gubuk seno. Boyaq julu kriteria yang pertama manik masuk. Boyaq syarat saq pertama. Nggih, nggih, saq pertama lil qiraah. Lil qiraah. Bacaan julu teleq. Di antara saq telu baruq ndeq paling fasih. Nggih. Ande A fasih. B fasih. C fasih. Pade kefasih saq telu. Apa yang boyaq malik mangkin? Boyaq syarat saq kedue. Nggih. Baru syarat yang kedua li umrihi. Umur ndeq toaqan saq telu baruq. Nggih. Nah, pade maraq dengan mati mangkin leq sopoq mungkin. Leq sopoq pekuburan, ande telu dengan mati mangkin bareng kelembang leq kubur, baru-baru dah bedukaq jam 4. Pade dah bedukaq jam 4. Sai paling julu dia sama liang lahat, pertama saq alim. Dengan saq bedoe ilmu bejuluan. Keleq temuri dengan saq bedoe ilmu. Ha, niki lagu-lagu dia mati masih dihormati yang namanya orang yang memiliki ilmu. Nah, coba Bapak Ibu sila. Mungkin satu, lemaq milu sekali ziarah untuk makam Wali Songo, nggih. Aran ia tetap pegawai jamaah telu kali setahun. Entar jauh jamaah, lalu ziarah untuk makam Wali Songo. Ini Jawa Timur sampai Jawa Barat. Wali sesiwaq. Nggih. Lalu kadang-kadang 23 wali dipikir jamaah. Pada empat bis, telu bis, tapi jauh jamaah. Kelo-kelo, berapa seminggu kalau ziarah ini. Asal tu sapa? Terbagi pakaian seragam, napi tetanggung mangan, telu kali tetanggung penginapan. Nah, jamaah-jamaah, nggih. Nah, ini telu kali setahun. Subhanallah, sesiwaq atau 23 wali lebih ke jamaah. Mulai Jawa Timur sampai Jawa Barat, 24 jam, Ibu. Piran-piran dia datang, anu padat doang. Ndeq bine maraq dengan lalu di Mekah, Bapak. Deh. Ha, samilu leq kelompok KBIH, ite jauq bendere. Si padat dengan buat keliru, araq si betanduk. Niki dengan merantas Sunan Ampel. Saniki Surabaya. 24 jam, piran-piran dia kami. Untuk makam Sunan Ampel niki, Bapak. Ibu, dia tuah bayi dari sepi. Padat adat diri. Waktu ratus tahun meninggal dunia, lebih-lebih yang tetap berziarah makam. Ini apa? Gara-gara ilmu. Mulai dulu ilmu saya, boyaq. Nggih. Jadi dengan bedoe ilmu, timaq luah mati, timaq luah tame dalem liang lahat masih tetep terkenal. Iya pun, nah, berarti sai-sai mele irup seneng dunie akhirat harus bedoe ilmu. Laeq, niki contoh Bapak Ibu Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman tetanjaq isiq neneq. "Eh, Sulaiman," manik neneq. "Ane, peleq nani. Sekeq, peleq leq antare saq due. Eh, mbe mun kanggoqan? Peleq. Sekeq, peleq leq antare due. Mbe araqan, yaq kebeng jari dengan sugih, yaq kebeng dowe bale, yaq pinaq gunung ti jari emas, eh? Atau yaq kebeng ilmu? Mbe araqan yaq jari dengan sugih, dait yaq kebeng ilmu?" Nah, mbe kire-kire pelungguh tiang ibu tetanjaq siq neneq, mbe yaq pilih? Sugih atau ilmu? Ah, sugih doang. Sugih doang yaq pilih, Bapak. Ilmu. Ah. Ternyata, lamun dengan sugih, Ibu, lamun dengan sugih, belum tentu bedoe ilmu. Lamun bedoe ilmu, nggih, insya Allah dowe bale becadatan. Ndeq tanyerang pete, ndeq tanyerang boyaq. Araq guru tiang, tulis di Situbondo. Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin ngaran Bapak. Anu tepaleq isiq dowe bale. Tepaleq isiq rezeki dengan ilmu. Lamun sekali sugul temuin temui, lamun 5, 10 juta jaq mauq-mauq ti. Nggih. Aran bedoe waktu, tentu boyaq dengan Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Guru tiang satu Situbondo, kelueq kance nyantri 12.000. Tegandung 20 hektar. Eh? Nah, mun teboyaq Kiai As'ad niki kelemaq jam 8 sampai jam 9. Kebian jam 3, jam 4 sampai jam 5. Selain sini tidak ditanggung, ndak boleh bertemu. Nah, saya nak wah keluar kata boyaq mantan niki kelueq dengan ngaji. Ya ziarah. Mu rate-rate, care dengan Jawa, Bapak, nyabis istilah nggih, kepeng sing besalah. Ngeman kepeng besalah. Tetep kepeng niki jadi birokrat, untuk bumi dengan nakal, Bapak. Khusus panitia angkat. Eh, betul. Nah, mun 10 juta jaq sekelemaq, ndeq ilang itu. Nah, iye bukti bahwa lamun bedoe ilmu, rezeki berkah. Ya, dowe bale gampang. Lamun jari sugih, belum tentu bedoe ilmu. Nah, ya, pun nike saq tetanjaq Nabiullah Sulaiman laeq, "Eh, Sulaiman," manik Allah. Nggih. Pilih biaraan ilmu atau dowe bale. Sampun pilih siq Nabiullah Sulaiman ilmu. Nah, pade mereka Nabi Adam, Bapak. Gara-gara ilmu Nabi Adam bisa menguasai semua apa-apa yang ada di dalam surga. Demen wah pinter Nabi Adam makin dan mundur. Nah, niki Nabi Adam, demen bangun, demen wah bedoe ilmu Nabi Adam, tempuh malaikat. Summa aradahum alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Eh, malaikat, malaikat Allah. Lamun tetu-tetu paran diriq pinter, aneh, sebutang coba aran Adam. Aran-aran bende-bende tie tu Adam. Ape aran saq jam surge? Lamun tetu paran diriq pinter. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Engkau, ya Allah. La ilma lana, ndeq naraq penaon kaji, ya Allah, illa ma 'allamtana, kecuali napi saq pelungguh tekaji ajah kaji. Lamun kan liwat ajah jambi, lan akan naon, ya Allah. Innaka, mule tui jati Engkau, anta, Engkau, ya Allah, alim, maha mengetahui, hakim, maha bijaksana. Nah, iye ya, pun wajib Hukum pelungguh jari kita untuk boyaq sareng ilmu. Laulal ilmu lakanan nasu kal bahaim. Manik Rasul. Sekira manusia ndeq bedoe ilmu, sekira manusia ndeq mele lalo nuntut, ndeq mele lalo ngaji, kal bahaim, pade kedudukan kance sampi jaran. Manusia lamun ndeq mele lalo ngaji, manik Rasul, pade kedudukan kance satu hewan, kance binatang. Mele tepadak kance binatang itu, ie ampun wajib hukum dengan ngaji. Nggih. Ande-ande naraq pengajian para ahli ampun sujud syukur. Syukur siu, eleq panitia, panitia saq araq antaran majelis ilmu, Ibu. Nggih? Ya, syukur siu eleq panitia. Sengaq napi, lamun ndeq naraq pengajian taraang leq gubuk niki, ingat gubuk niki? Embung Borok. Ande-ande naraq pengajian taraang leq Embung Borok. Nggih? Ndeq naraq majelis taklim tepiaq leq Embung Borok, enggaq naraq Mataram. Wajib selapuq niki kalau ngiloq Mataram, tuntut lagi. Leq Embung Borok ndeq naraq pengajian. Leq Mataram ndeq naraq dengan alim. Enggaq naraq dia majelis taklim di Jakarta, Bapak. Wajib selapuq tabelo-kelo bilang jelo di Jakarta. Embung Borok ndeq naraq pengajian, Mataram ndeq naraq dengan alim, Jakarta ndeq naraq majelis taklim, enggaq ente naraq to Cina. Enggaq ente naraq ide Cina. Napi manik Rasul, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut, boyaq ilmu seno, walaupun to Cina. To daerah dengan kafir, taoq enggaq, araq dengan alim, wajib tabelo-kelo to Cina. Mukul kambing, makan jaq untuk Cina, Ibu. Eleq julu nirung pemparaan pengajian si panitia. Eleq madrasah Bogor, ada kamu lueq dengan mas ngaji. Meno bantai batur ngelok, belok-kelok ngapa ngaji. Dia dah jamak nyisik bunyi TV dia sangko. Termasuk dengan munafik. Sengaq ndeq sunat hukum dengan ngaji, Bapak, wajib. Aku dengan wajib, Ibu, lamun tegaweq mauq pahale, mun ndeq tegaweq mauq dose. Berarti dengan saq ndeq mele ngaji bilang jelo mauq dose. Nggih. Nah, ie ampun saq jari tokoh terutama beleq dose sini. Maka dendeq demen lalo tesebut kene tokoh. Ni mun ndeq tesebut kene tokoh. Ni kene hadir. Ini kene tokoh agama, ayo kene tokoh. Tokoh masyarakat, ayo kene tokoh. Tokoh agama, ayo kene tesebut tokoh. Dendeq demen lalo tesebut kene tokoh. Kembeq Bapak, ie paling julu beleq lalo mauq dose. Ini neneq. Tokoh saq penting, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, saq ndeq naraq entan perhatian sareng ngape niki agama, saq ndeq naraq perhatian entan ngape niki majelis-majelis ilmu. Makin kasih repot, kepeng BLT, beras miskin, araq kados niki. Nah, ya. Enggak sih kerepotan diri makin Bapak. Urusan dunia tok. Ya. Kepeng BLT ndeqn bau setengah, beras miskin ndeqn bau kurang, sumbangan anu, sumbangan ni, enggak doang di pikiran. Lamun salah pengajian majelis ilmu ndeqn wah bae pikiran. Sai paling julu mauq dose? Tokoh yang tidak ada sama sekali perhatiannya kepada ilmu agama. Ya. Nah, jadi nike satu perintah Nabi Sulaiman lain, biar ilmu dari Nabi Sulaiman, oh ilmu, ya Allah. Gara-gara saq pilih ilmu si Nabi Allah Sulaiman, diberikan bisa menguasai yang namanya dunia. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Lamun beli ilmu, Bapak Ibu, gampang dunia. Dunia kan? Gampang. Alhamdulillah. Jadi, demen pilih ilmu si Nabi Sulaiman, nggih, semua ilmu dia kuasai oleh Nabi Sulaiman. Ilmu bahasa binatang tahu Nabi Sulaiman, Bapak Ibu. Bahasa kedit, bahasa ulat, bahasa teres, bahasa gajah, bahasa basong, bahasa sapi. Karena ilmu. Nah, pada perlu rupiah, Bapak. Lamun tahu ilmu, iya, itu kepentingan Al-Quran, insyaallah tadi. Untuk kita gali. Nggih. Nah, di dalam Al-Quran, araq satu paran aran surat Al-Hadid. Apa dengan surat Al-Hadid? Surat besi. Ini sekecil ayat ini, Bapak, araq tu rahasianya ini. Lamun ie tao kuasai ilmu surat Al-Hadid niki, timaq 300 siq gembok lawan senu bau siq pecek. Nggih? Bau siq buka, Bapak. Timaq bekunci lawang, sekedar baca surat Al-Hadid, bau buka mesaq. Wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid wa manafi'u linnas, ya'lamullahu, sampai ayat berikutnya. Nah, lamun niki kekuasaan si ilmu maling rampok, temen dong rampok berubah. Nabi Sulaiman menguasai semua ilmu-ilmu, bahasa binatang, ilmu abaran, ilmu bahasa angin, ilmu setan, ilmu jin, bisa kuasai si Nabi Sulaiman. Musuh waktu Nabi Sulaiman itu saking peduli ilmu. Ya rih, bahasa Nabi Sulaiman. Ya rih, ya angin, jauh kesut. Datang angin kusut, Bapak. Tahu perintah angin Nabi Sulaiman. Tahu perintah jin. Nggih, tahu perintah binatang. Ya rih, ya angin, jauh kesut. Datang beresek angin kusut. Tangkat Nabi Sulaiman. Ibu angin tembelingi Nabi Sulaiman. Nggih, jauh kesut si angin liwat, ibu suku kebun. Liwat di suku gawah. Liwat di gawah niki dengan nine, dengan boyaq kayu, Bapak. Ini sekelompok dengan nine, nike ngayuh. Besar, batu angin kusut, angin kusut ini, satu tengah laut dengan nine, nike boyaq kayu. Tedongaq-dongaq Nabi Sulaiman nike bedagraq melindih di atas oraq. Pelai isi angin. Naran dia bengaq-ngangaq selapuq, saq nine-nine nike ngayuh. Nah, leq antare saq meliki kelueq dengan nine idup, araq sekeq paling lengeq. Nggih. Tangkul, leleh. Nggih. Nah, saq nine baruq tangkul, leleh, tepatun si bebek tu. Demen dongaq Nabi Sulaiman, ndeq sadar. Berembe bayangan, ie merariq kance Nabi Allah Sulaiman same sira kegagah malik jauh isi angin. Mauq tedengah siq batur-batur sesolah-solah. Tekelian. Semelalo kene mentie. Aku saq emas doang, tek semel kene mentie ungkapan perasaan angen. Mukamu tangkul lelek tepatun si bebek. Musa iya gemes. Napi ni bejawab dengan ini itu. Oh, saq ngeraos seno baruq ndeq ngaku. Nggih. Laguq ie petunjuk ewe neneq, ate saq paling dalem, sopoq seno baruq ndeq kadu napsu. Lamun ride Allah Taala, pasti kelemaq napi aku semame kance Nabi Sulaiman. Nah, sere, saq kene menu sere tolok isiq batu-batu. Kuase Neneq, Bapak Ibu, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat." Wa basyiris sabirin. Aku pasti siq uji manik Allah. Ya ketes kamu selapuq. Termasuk Nabi Sulaiman ketes siq Deside Allah. Nah, sopoq waktu Nabi Sulaiman, nggih, kenyeke sereng ojok wisi. Akhir membuka cincin si Nabi Sulaiman. Mensotok leq anak buah. Nggih, metegelaq cincin sani. Aku yang bebisi dulu. Tetunggu leq wisi, Pak. Nggih. Iya, kesempatan setan. Kesempatan setan mangkin, dengan tame Nabi Sulaiman di dalam wisi, setan seno nyamar jadi Nabi Sulaiman. Ini, baru Nabi Sulaiman, dulu setan niki, Bapak. Nggih, melakuq cincin saq tesodoq leq anak buah Nabi Sulaiman, baru mait cincin seno. Langsung mentebih isi anak buah niki. Iya, kesempatan lantaran niki, setan seno keteh langsung cincin Nabi Sulaiman. Nah, nggih, yang pun araq tersebut dalam hadis, Bapak Ibu, ada beberapa benda-benda saq bedoe manfaat untuk manusia. Ndeq dia tetep betekeq gitu. Laguq syarat sebab permate bedoe napi kelebihan. Nggih. Jaran bedoe kelebihan. Bulu, nggih. Nah, binatang-binatang araq bedoe kelebihan, Bapak. Mantan bulu, jaran, permate, keris, nggih. Nah, panggil ngaran niki bedoe kelebihan. Sama jauh niki, Bapak, ya, kayu kokah niki. Bedoe kelebihan. Mun ndeq bedoe kelebihan, tidak ya jauh. Dibilang sedang jauh doang itu, Jakarta itu nggak benteng. Sulawesi, Kalimantan, beda yang benteng. Kenapa? Sengaq bedoe kelebihan. Nah, tetep teh isi setan cincin Nabi Sulaiman. Syarat sebab sangkaq kadu cincin niki, syukur Nabi Sulaiman, dia jadi. Ayo, sampun bait baru. Nah, ternyata sampun bait baru niki setan. Uji Nabi Sulaiman, Bapak Ibu, isi dalam kali, bergeser budi, jatuh miskin. Jatuh miskin. Nah, Nabi Sulaiman miskin dari ini. Betul lain Nabi Sulaiman terus. Akhir dateng di sopoq panti. Beleq dengan toaq niki ngerakah. Bapak ya tolong, kami angkat kerakah kemai. Teteriak si dengan toaq niki, Bapak, mau tebing Nabi Sulaiman. Dia mah ketawa kan dari Nabi Sulaiman. Ada orang miskin dengan, nggih, ketolong. Nah, dia mau empaq, misal mau empaq sekeradu, tebing dulu. Mau empaq lime keradu, tebing 10. Ye, langan boyaq nafkah Nabi Sulaiman sambil merangkak bilang dulu. Akhir pire bulan teteleq ruen kepacu, kesabah, ketuhu Nabi Sulaiman, teriak dengan toaq itu, anaknya pacu. Pacu, anaknya. Akhir dia minum anu, dia kaki kedua Nabi Sulaiman. Dia tahu asal, dia bapak, dia dengan merantau. Darah keluarga, tapi sekek-sekek. Oh, ngene nani ya tangkatan dari keluarga. Meleq tando, mau tangkat aku dari keluarga. Ya kawin sama kasih bayi. Oh, ini sila mesti kawin aja bahasa Nabi Sulaiman. Besar-besar kawin Nabi Sulaiman. Kawin sama kasih bayi. Ah, ini sila rumah kawin-kawin saja. Lalu sekolah kau bercerita ini nani. Baik, seneng lemi, anu tangkul leq-leq. Sepatu si bebek. Anu tangkul anu leleh. Anu majaq tangkul sila leq-leq, anu kalau pada ngarap kata tinduk malam. Akhir bertingkah. Nabi Sulaiman, tapi dedare sabar. Sekadar bertingkah Nabi Sulaiman, dedare saq eleq tengaq gawah laeq, saq kene berembe bayangan tiang merariq kance Nabi Sulaiman. Ya. Dengan toaq niki, Bapak, mangkin wah teanggep menjadi keluarga. Nggih? Oh, jadi ndeq nah pade tangkap dengan nani. Jadi, enggak wah tanggap bayi, wah ni nani. Jadi bagi dua. Setiap tiap mauq empat dua keraru, pada sekeraru. Andeq mauq 10 keraru, pada lime keraru. Sopoq waktu kenyeke saq tebagi empat Nabi Sulaiman, mesuruq sebini saq tangkul niki, nggih. Lalo besoang tempat, lalo betaang tempat ni, lalo, base Nabi Sulaiman. Lalo sebini niki betampak. Nabi Sulaiman tu kena dawah, taoq. Niki ngarep. Nggih. Muq ternyate, Bapak Ibu, leq dalem tiang empat niki sugul permate. Dengan betahan tiang empat niki becahye terus kokoh niki siq cahye permate saq araq leq dalem tiang empat. Bengaq. Pelai. Uleq. Ie lalo becerite bahwe leq dalem tiang empat seno araq permate saq sanget solah. Beng dateng bale, ie cerite papuq, enget, entan merariq. Oh, tetu, kembeq papuq, kelain tetu semame. Nah, ie awinan niki sejarah ini, Ibu, memberikan pengertian kepada pelungguh sami, lamun tuah akad nikah, lamun semame tuah kene qabiltu, aku terima nikah. Murid berarti bapaq inaq. Murid becerite, bebaraq, musyawarah kance inaq amaq. Sai lain bapaq bejulu, sai lain musyawarah bejulu, semame. Nggih? Nah, sehingga manik Rasul syarat dengan nine tan ojok surge, pertama taat kepada Allah, kedua taat kepada murid, bakti ojok inaq amaq. Akhir pula, boyaq Nabi Sulaiman. Boyaq-boyaq Nabi Sulaiman, ternyate leq tengaq gawah, leq bawaq kayu, kenyeke mesari Nabi Sulaiman. Nike begelaq leq bawaq kayu, begalang ngisi ulah, tepayung ngisi ulah, tetampet ngisi ulah. Mege-mege telek, tembok senine Nabi Sulaiman, Ibu. Senine Nabi Sulaiman mesari nike begalang kan isi tampet siq ulah, tepayung siq ulah. Mun mule dengan ndeq berilmu, nggih, ndeq mungkin ie meminta, ye, tepayung siq ulah. Pelai, malik uleq boyaq papuq. Lito-liti. Timin dateng becah papuq, becah papuq. Araq ape bae? Aneh, turun semame, turun tengaq gawah, dikem nike cerite, ente. Tetoros papuq niki, milu tame turun tengaq gawah. Telek Nabi Sulaiman nike mesari, begalang siq ulah, tepayung siq ulah, malik tampet siq ulah. Nah, ini papuq bapak. Oh, dende. Berarti semame meni dengan berilmu. Lamun mule ye ndeq berilmu semame, aneh, maka belat siq ulah die. Lamun ini berarti dengan berilmu. Jadi, harus nabi hormat dengan berilmu.